Inyuma y'inyigisho bahawe zo gukingira ibidukikije n'ishirahamwe ryo gukingira ibidukikije gifatanyije n'imiryango mu guhindura ibintu turase mu funyafunyo y'igifaransa abatwa bo mu gacimbiri Kiganda umutumba Honga zone Gasanda commune n'intara ya Bururi basigaye bafashe ya mbere mu gukingira ikibira ca Bururi. Leonidas Nzigiyimpa arongoye iryo shirahamwe aratubwira ico bakoze kugira ngo ako gacimbiri kaboneke. Igwati rero kugira ngo kiboneke cavuye kure kuko bari imiryango 28 isanzwe iri mu gisagara ca Bururi aho yaba mu gakartier bita kuri centre agricole kera niko yari centre agricole ku nkengera ishamba cimeza rya Bururi. Abo rero ntibari bafise inzu, ntibari bafise uburaro n'uburamuko, bari bafise ibibazo byinshi cyane kugira ngo barye, kugira ngo babeho, babanza kwinjira mu ishamba cimeza rya Bururi bagaca ibiti, bagaca amabuye, bagakura umusenyi, hanyuma rero bakadandaza bakabona kurugura ivyo kurya. Ivyo rero vyatumye haba amatati menshi hagati y'abacunga iryo shamba cimeza rya Bururi nabo batwa. Turiyumvira kwabaye kwimvira cyane, ariko novuga ko ni Imana yaduhaye ubwo bwenge, turatora inyishu. Iyo nyishu twiyumvira ko ari ukubashira mu bikorwa bitandukanye byo gucungera ishamba cimeza rya Bururi. Muri uko kubibashiramwo muri ivyo bikorwa ndasaba abariko baradufata mu mugongo ko baha agashahara gasa nakisumbuye ku munsi. Baranyemerera rero ndasaba ko babahemba ku munsi 4,000. Muri ivyo 4,000 bakabicamwo kubiri kubera ko batari bafise uburaro n'uburamuko. Ndabasaba ko ku munsi 2,500 babitahana, ariko kandi bakaca babika 1,500. Aba bene rero twarabiganiriye imbere yuko ndabishikiriza mugambi w'isi yose, kandi barabinyemerera. Mugabo kubera bari bamaze muri izo ngorane imyaka myinshi, bagira ngo reka turabe ngo tumaze kuronka abantu benshi, ngo batubarira bakaza bakatwizeza, mugabo ngo amaso agahera mu nzira. Aba rero tuca turaje inama, baca baruguruza ikonte yabo muri BBCI bazohora bacisha ko amafaranga. Baremera baruguruza konti imwe, kandi ari abantu 53 bakora ico gikorwa. Tuca turabashira rero mu bikorwa bitandukanye, ku munsi bagatahana 2,500, ku munsi umwe wese akabika 1,500. Kubera bakora ari 53, ku munsi baziganya ibihumbi bishika hafi 79 ku munsi. Inyuma y'amezi 12 bari baziganije imiliyoni 19. Hanyuma rero twari twarasezeranye yuko ayo mafaranga baziganya ubu batazosubira kuja gusega itongo, ahubwo bazoyagora itongo. Bongene rero baca baratohoza iri tongo bararyumva, baca bagura amahektare 3 n'ibice 20. N'abanyagihugu barashimira iryo shirahamwe ryabahaye akazi ko gukingira ikibira, kuko ngo bahavuye bahakura uburaro bwiza kurusha ubwo rasanzwe bafise. Buritena Kirutimana numwe muri abanyagihugu kurongera akazi muri pazoke, baraduhaye akazi ko gukingira ikibira, tugicira imiciro, twongera tugikoramo n'indano tubarabara mpaka gushika igihe turonka amafaranga aguze aka gatongo mubona turiko uno munsi. Twe turabona tubayeho neza cyane. Abasangwa ndibaza nta muntu avuga ngo kumwe twavuga ngo batwa ngo abatwa ngo bariba, abatwa ngo barononanira. Oya, ndavyibaza abasangwa ndibaza ntibidoga, natwe bwo ko tubanye turibaza ntitubononera. Nabone ndibaza ko atabyinshi bava bibaza ngo turabiba, barashira utuntu duhene eka udutungwa twose bagashira ngabo. Nta muntu uvuga ngo umutwa ngaha aje gukora kuzo tuntu twabo. Nicyo gituma twebwe dushima ko tubanye neza cyane. Iyo shirahamwe ryanabahaye n'imivyaro y'ibiti byo mu bwoko bw'umuhumure, tandumenyere muri yo ntara ya Bururi bizofasha mu ntumbero yo gukingira ibidukikije.